Республикӑра экологи наци проекчӗн пӗр пайӗ Атӑла сыватасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре тасату сооруженийӗсен комплексне хута ярӗҫ. Вӗсенчен пӗри Вӑрнар салинче пулӗ. Вӑрнар салинче 10 000 яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та 70-мӗш ҫулсенче тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Таса мар шывсем малтан Упнере, кайран Кӗҫӗн Ҫавала юхса кӗреҫҫӗ, унтан вара Атӑла лекеҫҫӗ. Таса мар шывсене тасатмалли Вӑрнарта кивелсе кайнӑ. Типӗ сӗт завочӗн тасатмалли станцийӗ вӑл 72-мӗш ҫулта тунӑскер. Унсӑр пуҫсӑр тепӗр хӗвел тухӑҫ енчи пӗвесем, отстойниксем шыв тасатмалли 15 пӗве пур. Ҫавӑнпа та ҫак таса мар шывсене тасатасси вырӑнта мар тесе шутлатпӑр эпир Вӑрнар поселокӗнче. Ҫавна пула пирӗн Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ Август филиалӗ пулӑшнипе эпир проект кӑларма пултартӑмӑр ҫак ҫӗнӗ станци тума. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Тӗрлӗ шайри бюджетран ку тӗллевпе 177 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Нумай ӗҫсене эпир туса пӗтернӗ. Туса пӗтернӗ ӗҫсен хушшинче пирӗн паян ҫав эпир калапӑр магистральные сети тесе калапӑр. Труба хурса килнӗ эпир насосный станцисене ярса пӗтереҫҫӗ. Паян ыран вӗсем пӗтмелле. Мембранный очистка теҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх мӗн тесе шутлатпӑр эпир меслет. Малтанхи вӑхӑтра эпир ун пек мӗнпеле мембранӑпа тасатнӑ ӗҫмелли шывсене тасатнӑ пулсассӑн паян эпир вӗсене ҫавӑн пек канализаци шывӗсене тасатма пултаратпӑр тӗкки. Вӑл питӗ чӑнах та эп шутлатӑп чаплӑ япала тесе. Ҫапла Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхса кӑларакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Вӑл ҫеҫ те мар, каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Тасату сооруженин талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӑл тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ.